Tere õhtust! On esmaspäev, 14. august ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased olulisemad teemad. Toimetuleku raskustes eakad saavad nüüdsest toetust hammaste raviks. Põhiprobleem on ikkagi murdunud hambad, puuduvad hambad, mis tuleks asendada proteesidega. Tallinna linnapilti riivavad haigestunud puud. Kõige suurem mure on jalakatega. Nüüd viimased kaks suve on olnud põuad ja just nimelt sel ajal, kui puud lehtivad. Ja siis on vee puudus, puud nõrgenevad ja võtavad siis ka haigused ja kahjurid kergemini külge. Alustame hambaravi teemaga. Hambaarstide sõnul on eakate hammaste seisukord küllaltki nukker. Hea uudis on aga see, et käesoleva kuu algusest on vähe kindlustatud eakatel pealinlastel võimalus saada Tallinna hambakliinikus 500 euro eest tasuta hambaravi. Rahastus tagatakse 1600 inimesele kokku 200 000 euro ulatuses. Millistel tingimustel toetust saab, kuuleme järgnevast loost. Hambaravi teenus on kallis ning paraku jääb just vanemaealistele kulutus üle jõu käivaks. Nii külastataksegi hambaarsti vaid häda korral, ent tohtrite sõnul pole see kaugeltki piisav. Seis on päris nutune. Põhiprobleem on ikkagi murdunud hambad, puuduvad hambad, mis tuleks asendada proteesidega, siis hügieeniprobleemid, et nad ei saa lubada omale hügienisti visiiti. Sihtasutus Tallinna hambakliinik koostöös Tallinna linnaga pakub käesoleva kuu alguses toimetuleku raskuste seakatele võimalust saada hambaravi summas kuni 500 eurot. Võtsime eelmise aasta kaasumist 200 000 eurot ja pakkusime Tallinna linnale ja linnavalitsusele seda võimalust, et linn leiab neid inimesi, kes vaevad abi, aga meie osutame seda teenust ja kõik kulud katame just meie taskust. Näiteks maksavad proteesid hinnanguliselt 1300 eurot. Sellest summast hüvitab tervisekassa 280 eurot ning kui siit veel lahutada 500 eurone toetus, jääb eakal maksta 520 eurot. See on aga juba märksa taskukohasem kulutus. Doktor Eve Paas rääkis, et 500 euro eest saab eakas uus juba päris palju ära teha. Alustaks tähtsamatest hammastest, mis on siis purihambad, mis on siis, kui pensionär on kodus, mis see põhitegevus on, ongi ju söömine, et nad saaksid süüa. Ja siis järgnevalt tulevad ikkagi eeshambad, asendada tähtsamad, elutähtsamad hambad ja siis kõige lõpuks teha üks korralik puhastus. Kui hamba probleemid on tõsised, lähevad aina halvemaks, eriti kui ei ole ressursseid tegelda nendega ja muidugi see mõjutab juba elukvaliteeti. Ja hambaravi on kallis ja aru saadav, et majandusraskustes inimesed endale seda lubada ei saa. Hambaravi kulutuste katmist saavad taotleda need vanaduspensioniealised tallinlased, kes on saanud linnalt möödunud aastal kolmel või enamal korral vajaduspõhist toetust. Toetuse kogumaht on 200 000 eurot ning seda saab taotleda aasta jooksul. Tallinna linn ehitab oma hoonetele päikesepargid. Need paigaldatakse majadele, kuhu uuringu kohaselt on võimalik rajada ka päikeseelektrijaamu. Sellised hooned on näiteks sotsiaalmajad, raamatukogud, koolid ja lasteaiad. See Männikutee sotsiaalmaja on üks 20 hoonest, mis saab Tallinnas endale päikesepargi. Kõik Tallinna linna päikesepargid toodavad 1,4 megavatti elektrit. Tallinn viis üle-eelmisel aastal läbi 56 Tallinna hoone katuse ekspertiisi. Sellest selgus, et päikeseelektrijaama on neist võimalik panna 28-le. Möödunud aasta sügisel ja tänavu kevadel korraldati riigihange. Täna oleme me valinud välja sellised lahendused, mis energiat veel ei salvesta. Nende hind jääb sõltuvalt objektist kuskil 35-40 000 euro kanti, aga need, mis annaks võimalusega energiat salvestada, on mõnevõrra kallimad. Nende objektide valikul lisaks kandekonstruktsioonide arvutustele oleme me vaadanud ka möödunud perioodide ilmastikunäitajaid, ehk millisel ajal on kõige mõistlikum päikeseenergiat koguda, vaadanud seda, milline on nende hoonete energiatarbivus samal ajal.
Kokku läksid esimesed kaks riigihanget maksma üle 350 miljonit eurot. Valminud on praegu Pääsküla raamatukogu, Männiku 92 sotsiaalkortermaja ja veel mitme hoone päikesepargid. Vahepeal on isegi päikesepaneelid muutunud. Uuemad paneelid küll tulevad nagu väga lahedad juba, et nad on kahe klaasiga ja neil on tuletundlikkuse nõuded on kõrgemad ja on sellised, noh, kõige viimane sõna, aga osa hankest kasutatud paneele on nagu veel, noh, ütleme natuke väiksema võimsusega, 10 watti vähem võimsus, et meil nagu paneeli tüüp on nagu muutunud hanke jooksul juba, et mida uuem tehnoloogi tuleb, et seda võtame kohe kasutusele. Lähiajal ootavad oma järge energiamahukamad kohad nagu Tondiraba jäähall, Tallinna loomaaed ning Tallinna botaanikaaed. Linnas ringliikudes eriti kui ollakse autoga liikleja võib kohati jääda mulje nagu parklad ja sõiduäärsed alad on vallutanud teatud firmade rendiautod. Siin kohal tekib küsimus, kas tõesti on autoomanikud automaksu hirmus oma autod maha müünud ja rendiauto usku pööranud. Uurime asja Mäheasumis. Praegu liigub Tallinnas ligikaudu 1000 rendiautot, mille kasutamise populaarsus üha kasvab. Piisab õigest rakendusest, istud autosse ja sõidad. Küll aga on just need samad rendiautod viimasel ajal paksu pahandust tekitanud ummistades Tallinna lähiümbruses olevaid parklaid. Pirita elanikel siin Mäheaed linnas on suur probleeme, et tulles siia Krossi toidupoodi ei ole neile enda autot mitte kuskile parkida, sest selle parkla on hõivanud Bolt Drive'i autod. Bolt Drive jääb sel korral oma kommentaaridega sõnahtraks. Vastates kirja teel järgmiselt. Üldiselt on sellise parkimise puhul parkijad ilmselt Ecolandi kliendid või lähedal elavad inimesed, kes meie teenust kasutavad. Kas tõesti on linnaäärsel elalikul siis soodsam kasutada rendiautot kui isiklik autot? Ja mida kohalikud ise asjast arvavad, kas rendiautot segavad neid? Olete tähele pannud ka, et neid Bolt Drive autosi on siin liiga palju, et tavakodanikel polegi oma autosi kuskil parkida? Olen käinud küll siin jah. Ja autosid on Bolti autosid on päris palju siin. Mul ei ole õrna aimugi siin, mis teha. Suurem parkla. Jaa, et Ecolandi lähedus olen ise ka korduvalt mööda käinud seal, et täiesti nõus, et seal on väga palju. Praegugi tulin sealt läbi, ma arvan, 7-8 Bolti autot seal parklas ka oli. On ju. Seal on ka Krossi toidukaubad, aga ju siis rendifirmad on teinud kokkuleppe selle parklaomanikuga, et need autot ka seal seisavad. Et kahjuks nüüd linnaosavalitsusega Tallinna linn ei saa minna öelda eraparklas, kes seal võivad seista. Me saame küll ettepanekuid teha, aga ma arvan, et ega Bolt ei läinud sinna tüha koha pealt, ega ka Citybee ei läinud sinna tüha koha pealt, sest et see tehti ikkagi kokkuleppe omanikuga. Sama murega on silmitse need, kes sõidavad oma mudilastega ajanduse teemängu väljakule. Paar päeva tagasi võimaldati siin parkimine, kuid me pöördusime siis eile linnaosavalitsuse poolt kodanike palvel pöördusime Bolti ja Citybee poole, siis ma praegu vaatasin äppist, et Bolt on juba piiranud siin parkimist. Sel nädalal võib Tallinna Vanasadamas imetleda uhkeid kruisilaevu. Täna seisis Vanasadamas 90 meetri pikkune lõbusõidulaev Herbidian Sky, mis suundub veel täna õhtul Tallinnast Saaremaale. Bahama lipu all sõitev 294 meetri pikkune Norwegian Dawn saabus aga Tallinnasse Riiast ja võtab seejärel suuna Stockholmile. Norwegian Dawn mahutab lisaks 2340 reisijale veel 1032 meeskonnaliiget. 450 miljoni dollari eest ehitatud alusel on 15 tekki, mida läbib 8 tekki kõrgune aatrium. Alates septembrist saab KredEx e-keskkonna kaudu küsida riigilt toetust vana ahju uuendamiseks või selle soojuspumbaga asendamiseks. Samuti saab toetust ka vana katla asendamiseks uue katla või soojuspumbaga. Toetust saab ka oma elamise kaugküttega liitmiseks. Tallinna linnaosades nagu Pirital, Nõmmel, Kesklinnas, Kristiines, Põhja-Tallinnas ja Haaberstis kehtib 50%-line toetusmäär. Maksimaalne toetussumma ühe elamu kohta on 10 000 eurot. Jätkame stuudiost keskkonna ja loodusteemadega. Tallinna puud on viimastel aastatel hädas nakkushaigustega. Kõige murettekitavam on hetkel Ameerikast pärit jalakasurm, millega on nakatunud ka paljud Kadrioru pargipuud. Ohustatud on aga näiteks hobukastan ja hõbekuusk.
Tallinna puid kimbutavad nii kuumad suved kui nakkushaigused. Kuivavaid pärnapuusid võib silmata näiteks Veerennis ja Viru ringil haigestunud kastaneid Tehnika tänaval. Jalaka surm levib aga üle linna. 60% linnas raiutavatest puudest võetakse maha tervisliku seisundi tõttu. Nüüd viimased kaks suve on olnud põuad ja just nimelt sel ajal, kui puud lehtivad. Ja siis on vee puudus, puud nõrgenevad ja võtavad siis ka haigused ja kahjurid kergemini külge. Kuivamise põhjuseks sellel aastal Tallinna linnas võib olla nagu kaks peamist. Et aastaid tagasi tehtud kaevetööd, kus on juurestikku vigastatud tugevalt. Ja teine variant siis jalaka surm, mis meil levib, mis kuivatab puud nagu väga kiiresti ära. Kuigi me oleme ka talvel päris palju maha võtnud juba, et tõesti seda taudi ei tõkestada, aga ikkagi ta levib, et putukad lendavad päris kaugele. Uued puude nakkushaigused jõuavad Eestisse tavaliselt istikutega välismaalt. Kesk-Euroopast ja lähiriikidest on siia kanti jõudnud bakterid, mis kimbutavad harilikku hobukastanit. Kaubavahetuse tõttu on nüüd ohtu sattunud ka hõbekuusk. Kui me varem teadsime, et hõbekuusk on selline okas puudest üks vähesed, mis meil kesklinnas ellu jääb, siis praegu on mitmed puud ka täiesti linnas juba ääbumas ja ilmselt on toodud jälle uus pudetõve tekitaja. See on siis okkahaigus, mis sunnib okkaid enneaegselt varisema. Uus seeneliik sisse toodud. Ja. Kõige rohkem ohustab Tallinnas puid hetkel siiski aga Ameerikast pärit jalaka surm, millesse on teadaolevalt nakatunud ka umbes paarkümmend Kadrioru pargi puud. Tallinna linn on tellinud täiendava analüüsi Eesti Maaülikooli teadlaste poolt. Peale kaardistamist vaatama, kus on need kolded ja ka vaktsineerima, et kust on võimalik siis selle maha võtmise teel nagu nii-öelda taudi pidurdada, sest kui puu on juba nakatunud, siis vaktsiinist enam abi ei ole. Aga teatud meetrit nakatunud puudest, et me katsume tekitada siis neid nii-öelda kaitsemüüre, et seda haigust tõesti Tallinnas nagu pidurdada. Kuigi laborist veel kinnitust ei ole tulnud, eeldavad eksperdid, et jalaka surm on jõudnud ka botaanika aeda, kus tõvega on nakatunud Ameerika jalakas. Kui mullu kuivas ära seal kolm puud, siis tänavu tuli hüvasti jätta ühe puuga. Kõigil eramaja elanikel ja korteriühistutel palutakse hoovis haigestunud puus teada anda Tallinna kommunaalametile. Lasnamäel on avatud papagoide paradiis. Just sellist nime kannab väike loomaed, kus elavad kümned eksootilised linnud. Kes tahab, saab ilusaid värvilisi linnukesi ka paitada ning lähemalt uurida. Papagoide paradiis on omanike sõnul ainulaadne ruum Tallinnas, kus elavad kümned suurepärased eksootilised linnud. See on koht, kus papagoid saavad elada sõbralikus kogukonnas ja tervitada oma külastajaid rõõmuga. See on idee minu sõbra eest. Ta, kui oli väike, tal oli papagoi. Ta väga armastas talle, aga ühel ajal ta lendas ära. Ja siis ta juba, kui sai täis kasnud, ta tahaks endale suuremaid ja rohkem papagoid. Ja siis tal tuli mõte, et oliski hea avatada süükne koht, kus nad kõik see linnud, millised talle meeldivad, võivad olla ühel kohal. Niimoodi saanud teha selle papagoide paradiis. Lindude paradiisis saab igaüks tutvuda erinevate papagoi liikidega, nagu näiteks haarad, molukiga, kaad, Aafrika hall papagoid. Külastajad saavad nautida ainulaadset kogemust papagoidega suhtlemisel, õppides tundma nende eripärasid ja käitumist. Paradiis asub aadressil Punane tänav 1 ning hakkab olema avatud esmaspäevast reedeni kella 10-21. Vaatame üle ka lähipäevade ilmateate ning rõõm on tõdeda, et järgnevateks päevadeks peaks suvesooja jaguma. Eeloleval ööl on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhusooja on 12-14 kraadi. Homme enne lõunal on ilm päikesepaisteline, pärast lõunal lisandub pilvi, kuid ilm püsib sajuta. Õhutemperatuur on 23-25 kraadi. Kolmapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma ning on äikest. Sooja on 15-17 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Soojakraadid ulatuvad 26. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm ning sajab ka hoovihma. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja 19-22 kraadi.
Sellised said tänased Tallinna uudised. Homme oleme eetris nagu ikka kell 18.15. Kõiki lugusid on võimalik ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Ilusat õhtut!